Cápsula medición de competencias para operador bulldozer, marca Caterpillar modelos D6T, D8T y D9T. En esta cápsula aprenderemos las normas básicas de seguridad en la operación de bulldozer. Soy Rodolfo Baeza Figueroa, ingeniero en prevención de riesgos, instructor de maquinaria pesada. Los objetivos de esta cápsula son: comprender la importancia de un buen manejo del bulldozer en la industria, establecer buenas prácticas que mejoran el rendimiento y la seguridad, señalar los errores más frecuentes en la operación de bulldozer. ¿Qué es un bulldozer? Un bulldozer es un tractor montado casi siempre sobre orugas, equipado con una hoja en la parte delantera y un ripper en la parte trasera. Esta está diseñada para ejercer una fuerza de empuje o fricción. Se utiliza principalmente para el movimiento de tierras por arrastre. Los primeros bulldozers aparecieron en el año 1925 a partir de modificaciones de tractores agrícolas. El bulldozer es utilizado principalmente para las siguientes acciones: producción de arranque mediante ripado o escarifado de material rocoso hasta 1,5 metros de profundidad, empuje y apilado de material para su posterior carga y transporte, retirada de grandes bloques del frente después de efectuar una voladura, empuje y extendido de estériles de una escombrera, desabombe del terreno para la preparación de áreas a explotar, labores auxiliares, apertura, nivelación de pistas, limpieza de pistas, demoliciones de estructuras bajas, remolque de equipos, entre otros, empuje y extendido del material de relleno de diversa naturaleza para la restauración de terrenos. Descripción física del bulldozer. El bulldozer está constituido por un chasis, al que se acopla al equipo de trabajo formado por una hoja de empuje en la parte delantera de un ripper o escarificador en la parte trasera, además de 2 trenes de rodaje. Aplicaciones del bulldozer: hacer trabajos de limpieza en caminos, hacer bermas de seguridad, rellenar y tapar desniveles, trabajar en apoyo en las palas, hacer zanjas en V y con fondo plano, hacer explanación, construcción de caminos y desgarrar. Principales elementos del bulldozer. En ella se encuentra la cabina. Algunas de ellas son insonorizadas, la cual permite aislar y proteger al operador del exterior. Contiene mecanismos de accionamiento y mando, asiento y cinturón de seguridad, calefacción y aire acondicionado opcional, sistema anticaída de objetos. También se encuentra el bastidor. Sobre él se monta el tren motriz, cabina, sistema de accionamiento y el equipo de trabajo. El motor. El bulldozer utiliza un motor diésel turboalimentado situado en la parte delantera del chasis, añadiendo su peso al empuje de la hoja. Desde el motor se mueven las bombas hidráulicas y los componentes. El tren de rodaje. Las orugas constituyen el tren de rodaje del bulldozer. Y dentro de los tipos de orugas se encuentran 2. Se encuentra el tipo de oruga rígido, que es con solo una rueda guía y otra motriz, las cuales están situadas al mismo nivel que la primera en cada carro de oruga. Y el tal tipo de oruga triangular, con 2 ruedas guía en cada extremo y una rueda motriz elevada en cada rodaje. Este diseño tiene la ventaja sobre el rígido de proporcionar una mayor tracción, estabilidad y menor mantenimiento. Sumado a eso al equipo de trabajo. El bulldozer tiene 2 equipos de trabajo complementarios pero de funcionamiento independiente, los cuales son: está el ripper, que permite cortar o romper el terreno, el que está formado por uno o varios vástagos, y un portavástagos articulado en el bastidor que los eleva o clava en el terreno. También se encuentra la hoja de empuje, que te permite empujar el material suelto y lo apila. Esta se encuentra situada en la parte delantera del tractor y se monta sobre unos brazos que se unen al tractor por 2 rótulas. Los brazos se accionan hidráulicamente, lo que permite a la hoja hacer los siguientes movimientos: elevación y descenso, inclinación transversal, variación del ángulo de ataque,
en modelos grandes y variación del ángulo de la hoja, y este movimiento controla hidráulicamente solo en modelos pequeños. Y por último se encuentra el sistema hidráulico, el cual lo compone una o dos bombas acopladas al motor, las cuales proporcionan la energía hidráulica necesaria para el funcionamiento de todos los cilindros hidráulicos. Estos cilindros que accionan los equipos de trabajo son de doble efecto. Inspección de los elementos de seguridad del bulldozer. Antes de poner en marcha el bulldozer se deben verificar los siguientes aspectos: protección anticaída sobre la cabina, protección antivuelco de la cabina, alarmas y luces de marcha atrás, luces para trabajar por la noche, barandillas en escaleras, bocina, extintor de seguridad, asiento antivibraciones, cinturones de seguridad, retrovisores, parabrisas, orugas, hojas de empuje y frenos. Por ningún motivo olvidar que cuando se sube y se baja hacia la máquina, se debe utilizar los 3 puntos de apoyo y jamás saltar del equipo. Señales de advertencia en la máquina. La luz roja indica peligro, que indica una situación peligrosa inminente, que si no se evita, resultará en la muerte o lesiones graves. Esta palabra de indicación está limitada a las situaciones más peligrosas. Color naranjo, advertencia, la cual indica una situación potencialmente peligrosa que si no se evita puede resultar en la muerte o lesiones graves. Color amarillo, precaución, indica una situación potencialmente peligrosa que si no se evita podría resultar en lesiones mayores o menores. La palabra precaución se usa sin el símbolo de indicación de alerta para peligros que solo resultan en daños materiales. Una precaución sin el símbolo de alerta de seguridad se usa para avisar de peligro que resulta solo en daños materiales. Color azul, aviso, se usa para indicar un enunciado de la política de la empresa relacionado tanto directa como indirectamente con la seguridad del personal o protección de la propiedad. Color verde indica que la seguridad está primero, la cual se usa para indicar instrucciones generales pertinentes a las prácticas sobre la seguridad en el trabajo. Inspección, puesta en marcha y operación del bulldozer. Verificar que el cinturón de seguridad esté en buen estado, además de las hebillas, barras de sujeción y anclaje, y asegurarse que no esté roto ni averiado. Verificar el buen funcionamiento de la escobilla que limpia los parabrisas y que haya suficiente líquido para estas. Asegurarse de verificar los sistemas de dirección como la palanca, los pedales, el volante y asesorarse de que estos no se encuentren sueltos. Mantener siempre limpios los vidrios, tanto de las ventanillas como de los espejos retrovisores. Asegurarse de revisar la batería con el equipo apagado y mantener limpia la parte superior de la batería y los burners. Compruebe que los sistemas de dirección estén limpios y que no se deslicen de las manos o de los pies. Verificar en el sistema de cierre las ventanillas que estos tengan un buen ajuste y que no existan vidrios rotos. En caso que el bulldozer tenga aire o calefacción, verificar que estén limpios los filtros de aire y que las correas del ventilador se encuentren en buen estado. Revise el estado del tren de rodaje, las ruedas motrices y las ruedas guías del bulldozer. Al revisar el ripper, la hoja de empuje y el sistema de accionamiento, cerciórese que la zona de articulación esté bloqueada con barra de seguridad. Verifique siempre la tensión de la oruga diariamente. Cuando realice el traslado del material en el balde, posiciónenlo a una altura entre 40 a 60 centímetros del piso. Al revisar el equipo, hágalo en un lugar libre de caída de objetos y compruebe que no hayan personas cerca del equipo. Al operar el bulldozer, colóquese y abróchese el cinturón de seguridad. Revise el sistema hidráulico del bulldozer y compruebe que no presenten fallas en el funcionamiento y no hayan fugas. Para parquear el equipo, cerciórese de estar en un lugar plano y active la palanca de seguridad, en terreno estable, firme y retirado de los taludes, además de retirar las llaves. Al parquear el equipo en zonas de tránsito, cerciórese de señalizar el área. Además, asegúrese de dejar ubicada la cuchara sobre el nivel del piso. Normas de operación. Se debe transportar la carga en línea recta. Trabajar cuesta abajo, esto reduce consumo y aumenta el volumen. Pero si la pendiente es excesiva, hay que utilizar contrapeso.
Si la distancia de arrastre es mayor a 15 metros, se debe trabajar en zanja dejando un cordón entre ellas con un ancho menor a la distancia entre orugas. Normas de operación. Se debe transportar la carga en línea recta. Trabajar cuesta abajo, esto reduce consumo y aumenta el volumen. Pero si la pendiente es excesiva, hay que utilizar contrapeso. Si la distancia de arrastre es mayor a 15 metros, se debe trabajar en zanja dejando un cordón entre ellas con un ancho menor a la distancia entre orugas. Al trabajar con 2 o más bulldozers, se debe respetar la zona de trabajo de cada uno de ellos para evitar interferencias y posibles colisiones. Dejar de excavar cuando la carga esté completa. La excavación se debe efectuar con todo el ancho de la hoja. Al empujar sobre un terraplén, dejar material delante de la hoja. Errores más frecuentes. Llevar el pedal de freno accionado. Este desgasta la máquina y baja la productividad. Dar marcha atrás a alta velocidad. Se produce gran desgaste de la máquina y de los casquillos de las orugas e incremento innecesario del consumo de combustible. Cambiar el sentido de la marcha sin disminuir las revoluciones del motor. Restricciones en la operación de bulldozer. No se debe permitir por ningún motivo el abandono de la máquina sin antes apoyado sobre el suelo y el escarificador, además de la cuchilla. Se prohíbe estacionar el bulldozer a menos de 3 metros del borde del barranco o zanjas, excavaciones, pozos, etc., para evitar riesgo de volcamiento por fatiga del terreno. Antes de iniciar vaciados a media ladera convertido hacia la pendiente, se inspeccionará la zona para evitar desprendimientos o aludes sobre las personas o cosas. Como norma general, se prohíbe utilizar bulldozers en zonas pendientes superiores al 30%. Conclusiones. La forma correcta de utilización de un bulldozer influye claramente en los rendimientos, la seguridad y el costo de la operación. Su operación requiere de personal calificado y eficiente. En obra, debe asignarse su supervisor por cada determinado número de bulldozer en el frente de trabajo. Jamás olvidarse que la prevención de riesgos es un acto de responsabilidad y compromiso con la seguridad. Este video fue creado por la consultora Joyce Consultores.